Devant le grand portail de sa demeure, une femme observa une vendeuse d'eau passer dans la rue. D'un geste nonchalant, elle l'appela. Et, jeune fille, approche. J'ai besoin d'un peu d'eau. La vendeuse s'approcha, s'accroupit doucement, prête à lui tendre sa marchandise. Mais au moment où elle baissa la tête, la dame posa discrètement une main sur elle, murmurant une incantation à peine audible. En un instant, la jeune vendeuse se transforma en une bouteille de cola glacée que la dame s'empressa d'ouvrir et de boire avec satisfaction. Quelques secondes à peine s'était écoulé qu'une silhouette familière réapparut au coin de la rue. C'était la même vendeuse d'eau, marchant paisiblement, comme si rien ne s'était passé. La dame fronça les sourcils, légèrement déconcertée. « Toi encore ? Mais je t'ai déjà vu, non ? Tu es passé tout à l'heure. »« Moi ? Non, madame. C'est la première fois que je passe par ici, » répondit la jeune femme avec un sourire innocent. Intriguée, mais décidée à ne pas laisser passer une nouvelle occasion, la dame lui demanda une seconde fois de l'eau. Dès que la vendeuse s'approcha, elle répéta son sombre rituel. Une fois encore, la jeune fille se transforma en cola, et la dame l'avala d'un trait, satisfaite de son pouvoir. Mais à peine avait-elle posé la bouteille vide que la vendeuse réapparut, une troisième fois. Cette fois, la dame blêmit. « Ce n'est pas possible. Tu dois être un esprit. C'est pas normal que tu réapparaisses à chaque fois. » La vendeuse s'arrêta net, la regardant droit dans les yeux. « Bien vu, » dit-elle d'une voix qui résonna étrangement. « Je ne suis pas une simple vendeuse. Je suis un esprit envoyé par Dieu lui-même pour mettre fin à ton règne maléfique. » Terrifiée, la dame recula, ses jambes tremblantes. « Je t'en supplie, pardonne-moi. Je ne recommencerai plus. » Mais l'esprit resta de marbre. « Tu as eu ta chance. À présent, tu goûteras à ta propre magie. » Dans un dernier éclair de lumière, la dame poussa un cri étouffé, puis plus rien. Seule une bouteille de cola demeurait là, posée devant le portail, frémissante sous le vent.